Si un aña pasá bo lo hasi mi pregunta ku lo nos por ta para awe akinan na momento di hasi anunsio aki, lo mi a duna un kontesta ku no ta positivo. So aña pasá, ora nos kuminsá e aña, nos ta ta pará dilanti un situashon ku tabata mustra un azv ku un situashon di deficit hopi grandi. Pero na kaminda nos ripará ku e rekuperashon ekonómiko tabata asina aselerá ku el a perkurá pa e fondo a haya hopi mas fondo ku a premirá na BAZV i prima di azv. I na momento ku nos a mira e desaroyo einan, nos a tene den kombersashon ku minister i ku e hunta di komisario di azv i e kontesta tabata ku tur lokual nos haya èkstra tin ku bai bèk den kuido. I awe nos ta pará akinan pa nos por anunsiá òf minister anunsiá ku nos ta kuminsá mira kaba ta bai den kuido i durante 2023 tin mas e área den kuido kaminda lo ripará e lokual nos a haya èkstra aña pasá bai bèk den kuido. Te awor kinan tin mas o ménos un 8.1 miyon florin aprobá na invershonnan den kuido, di kual IMSAN a haya un parti, hospital ta haya un parti. Nos a, minister a indiká a a a a indiká na nos desèmber ku no ta retené 5.5%, 1.7 miyon a bai bèk den kuido. Nos ta para dilanti un aña ku ta bira un aña di kaminda ku hopi reforma ta bai ta haya nan konkretisashon. Nos ta bai mira den sektor, nos kuminsá awe ta kuminsá e kombersashon den e kuadro di e fortifikashon di koperashon entre IMSAN ku hospital. Nos ta bai mira ta bai bin kambionan pa fortifikashon di e kuido di promé liña di dòkter di kas. Nos ta bai mira kambionan pa loke ta trata tarifanan nobo pa e den laboratorio, kambionan den e área di botika. Tur esaki ku e meta pa nos garantisá kuido pa nos poblashon e añanan nos dilanti. Un algu hopi importante tambe, nos ta traha, nos kuminsá traha tambe riba un un proposishon pa remplasá e 60 miyon ku awor aki nan ta imponé riba nos pa rekortá den kuido, pasobra nos a yega na e konklushon ku e 60 miyon einan no ta realístiko i no ta realisabel i nos a Nos ta mustra ku Aruba a kuminsá konvensé e Hulanda di esaki i nos ta trahando riba un proposishon ku si e logra na remplasá esei sigur ta un anunsio hopi importante pa e sektor di kuido. Minister ta trahando duro ariba esaki pa ku e negosiashonnan ku Hulanda. Ta spera manera minister a bisa ku e aña akinan ta bai tin un aña ku ta bai hasi hopi anunsio di invershonnan pa e sektor di kuido i a Unda ku nos por duna un man i e situashon finansiero ta duna nos espasio, sigur nos lo kontribuí ku esaki. Ku e dos ambulansa aki mi tin konfiansa ku e kuido di ambulans na Aruba ta wòrdu fortifiká i asina por sigui salba bida di nos aseguradonan i henter e poblashon di Aruba. Kier a gradisí Ministerio pa e apoyo di semper, gradisí IMSAN pa semper ta habrí pa koperashon ku azv ora nos tin mester. Ultimo nos a hasi un apelashon pa trata e kuido di dialise. IMSA a respondé positivamente i danki pa esei. Esei ta mustra ku nos tin un bon un bon partnership. No tur ora nos ta komprondé otro si loke ta trata e medionan, pero semper i kuando ku nos tin mes un meta ku ta sirbi e pais, nos ta nos ta logra sali afó.